Zdravo! U današnjem videu ću vam pokazati dve najbolje vežbe za otklanjanje najtežih blokada u donjem delu leđa. Znači, kada druge vežbe ne mogu pomoći, ove dve će sigurno pomoći. Prvu vežbu sam naučio od svog učitelja kiropraktičara. Evo kako to radim. Osoba koja ima tešku blokadu ovdje u donjem delu kičme, leži na stomaku, a ja priđem i uhvatim levu ruku i desno stopalo. Za to vreme ona je okrenula glavu prema ruci koju držim, to je veoma važno. Onda stavim svoje desno stopalo na donji deo leđa, na ovaj krstačni deo i polako u isto vreme činim pokrete nagore. Znači vučem i ruku i nogu u isto vreme i u jednom trenutku kada osoba ne očekuje, ja malo jače povučem. Znači da bih otklonio tu blokadu. Sada radim isto to, ona sad okrene glavu prema ruci koju držim. Tako. Znači ovoga puta uzmem levo stopalo i desnu ruku. Stavim ovoga puta moje levo stopalo na krstačni deo ove osobe i u isto vrijeme, znači, povučem i desnu ruku i levu nogu i u jednom trenutku, znači kada ona ne očekuje, ja malo jače ovako povučem da bih otklonio tu blokadu. Međutim, otkrio sam još jednu onako malo pristupačniju vežbu koja je manje bolna. Sad ću da vam pokažem. Znači isto za otklanjanje tih blokada. Znači uzmem stopala od osobe koja ima blokadu donjeg dela leđa i pravim pokrete ovako kao kada guram ručna kolica. Ovako. Tako. Ili kao kada kauboj baca laso. To je ta vežba. E sad, ova vežba može da potraje nekoliko minuta dok se sve blokade i svi pršavi ne vrate na svoje pravo mjesto. Ove vežbe su veoma rizične i trebalo bi samo osoba koja je vešta da ih primjeni ili naravno kiropraktičar. Toliko od mene. Želim vam dobro zdravlje. Pozdrav!